ita, isagutmi kadakayo ti istoria a napauluan, Ti Sinublan ni Buruka. Tampok ita nga aldaw iti pannakigasanggasat ti mortal a hero ditoy drama a napauluan, Alipugpog! Kas met la iti parikut dagiti taga-Ubian ti parikutda ditoy kabalitian. Ket mabalin a ditoy ti nagpaknian da Buruka. Wenno amangan no ditoy pay ketdi ti ayan ti umokna. Pagkunaam. Adu kano ti agparparikna kadagiti tao a saan a gagangay iti aglawlaw. Kasta? Wen, nangruna iti rabii. Sabagay, saan a mapukaw dagiti karkarna iti daytoy a lugar. Nagpuskol ti kabakiran. No addaka iti katengngan ti kabakiran, ket dimo ammo no ania't orasen, no ti init ti pagbasaran. Wen a, ta saan la sumirip ti init no agtengngan. Kasta ti kapuskol dagiti narukbos a kayo a nangpayong iti aglawlaw. Ket iti katengngan ti kabakiran ti pakasarakan kadagiti nabiag ken atap nga agdangran. A posible met nga inadipen ni Buruka, ket nagbalinda a pasurotna. Mapanta iti kabakiran, Apong. Ay sus! Kabsat a lakay ken sika nga agkabannuag. Isarsarakyo ti karadkadyo iti kasta nga aramidenyo. Kayatmi a takuaten no sadino ti pagum-umokan dagiti mangbutbuteng kadakayo. Ay, ket yamanenmi la unay dayta a panggepyo. Talaga a kayatdakami a tulongan. Agpayso dayta, Kabsat Ubong. Ngem maisagmakkayo met. Saanmi a kayat nga adda dakes a mapasamak kadagiti tao a mangisakit kadakami. Agpayso dayta, Kabsat a Bubod. Ni Ubong a lakayko ket saan a mananggundaway. Maragsakankami no adda kas kadakayo nga agsakripisio. Ngem dimi met kayat a maisagmakkayo gapu laeng kadakami. Isu a pangaasiyo, saanminto met la a maiwaksi iti nakemmi no adda dakes a mapagtengyo. Awan ti dakes a mapasamak kadakami. Wen, Ama Ubong, ipasiguradomi dayta. Isu nga ipalubosyo a maaramidmi ti panggepmi. Saan laeng a para kadakayo a taga-Kabalitian daytoy, no di ket para kadagiti amin nga agindeg kadagiti kabangibangyo a purok. Ha! Sal-it met daytoy, ta diak metten maarunan ti dalikan ti sinublan. Ay, Muti! Apay? Apay? Amok a Buruka? Umayka! Arunam toy dalikan ti sinublan. Ni, amangan no masilmutan daytoy nasileng a dutdotko. Ah! Ay, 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 ay! Annay, annay! Tinapisnak metten, Amok a Buruka. Ay! Tinapisnak metten, Amok a Buruka. Nagsakit ti ngiwngiwkon. Napiwisak sapayen. Ampangka talaga, Mutit. Dayta la mapan agpapaaram ti ar-aramidem. Saan met a. Alan, arunam daytan. Tapno mapaburekakon ti linaon ti sinublan. Wen, wen, Amok a Buruka. Amangan no maipuyotko amin nga angesko. Saan a nasken a puyotam! Kasano ngay a maarunan dagita beggang no saanko a puyotan? Masapulna ti angin. Dayta ngarud, adda karkarna nga angin, ket dayta ti gapuna a saan a maarunan, maiddep la a dagus ti darangna. Agallingagka ngarud a, Amok a Buruka. Amangan no dayta karkarna nga angin, ket partaan gayamen ti kabusormo. Ha? Wen nga agpayso. Mala! Partakam nga arunan! Masapul a mapaburekakon ti linaon ti sinublan Tapno makitakon ti aglawlaw. Amangan no agpayso met nga adda umar-arubayan a kabusorko. Talaga a nakasipsipnget ditoy katengngaan ti kabakiran, Prinsipe Aguilos. Makitkitakon, Apong Bubon. Ti ania? Adda laeng iti asideg ti umok ni Buruka. Di, kasano? Paksiatenta? Kasapulan. Masapul nga aggibusen ti kinadakes ni Buruka. Ania ngay ti aramidenta? Agsinata iti turongen, Apong Bubon. Ha? Ammok a kabaelam a salakniban ti bagim. Basta mamatika laeng iti kabaelam, awan pagpeggadam. Ay, talaga met. Ay, siak pay ti kunam. Nalasatak ti adu a bayoneta iti panawen ti maikadua a gubat. Napadasak pay a ti nakigabbo iti Hapon. No awan panagtalekko iti kabaelak, ay, awanak koma ita a kaduam iti daytoy a kabakiran. Wen, ay. Sige, agbatika ditoyen. Ammomon ti aramidem no adda umasideg kenka a saanta a gayyem. Naluom dayta sangabulig a saba. Ay. Bukelan dayta. Babassit nga agpayso. Ngem nasam-it dayta. Ay, sigpatek ti puonna ta alaek dayta sangabulig a bungana. Natadem a talaga toy bunengko. Naminsan la sigpatko, natumban ti saba. Ay, makapanganak iti saba nga uray bukelan. Ay, ayos. Sayang. Awan kaduak a mangan iti daytoy. Saan met a mangmangan ni Aguilos iti kastoy. Itugotko la koma. Ta manganto inton agkitakami. Ay, mutit. Ay, diretsuak a kitaen dagiti matana. Maawatak ti kayatna nga ibaga no kitaennak. Babaen ti pannakabalin nga adda kaniak, maawatak ti sao dayta a mutit. Inunaannak metten dita atak a saba, sika a lakay. Kunakto met nga agsao. Itedmo kaniak dayta. Ibingayanka lattan a. Umayka, ta alaem toy dadduma. Dinak pagbaten dita a tiddog a bunengmo. Saan! Malaksid a no agaramidka iti dakes. Saanak nga agaramid iti madi no nasingpet ti tao kaniak. Alaem toy dadduma. Kanem tapno mabsogka. Mayat! Ammo ni Mutit ti ar-aramidenna. Kaduanan dayta a lakay Bubon. Mayaten ti panagkuykuyogda a nagabay a nagtugaw iti natumba a kayo. Imbag la ketdin ta naarunan ni Mutit toy dalikan. Ita, makitakon ti aglawlaw babaen toy agburburek a danum iti sinublan. Ay, sal-itsa ketdi dayta a Mutit. Apay ngay, subsubuan metten ni lakay Bubon iti naluom nga atap a saba. Ay, Mutit! Agsublikan ditoy kuweba! Mutit! Agsubliakon iti ayan ni Amo. Amangan no ilamawnak iti sinublan, no saanak pay la nga agsubli idiay ayanna. Ha? Sadino ti ayan ti amom, Mutit? Ay, awan! Awan ti ibagbagak. Ha? Talaga a nagalisto? Nagkulimbitin a dagus kadagiti naguy-oy a lanot. Apaman a nakalay-atna ti puon ti kayo. Daydiayen. Nakadayo a dagus, gapu ta nagpallayogen iti lanot a kinayetketanna. Ay, kasdiay la koma ti kinasiglatko. Ha? Ni Prinsipe Aguilos ti dimteng. Apong Bubod. Ay, nasayaat ta addakan! Ayan diay nakitak a kaduam itay? Pasurot ni Buruka daydiay. Ha? Awan metten. Nakadayon. Nagsublin ti nagpallayog a lanot a nagkayetketanna nga immadayo. Umayka, surotenta. Ha? Kumayetketkan iti bukotko. Surotenta daydiay. Wen a. Babaen iti bileg ti angin, saan a makalibas daydiay. Sallitka, Mutit! Mangiserserko! Kinammatam metten ti ibusko. Bittatayenka nga isarabasam wenno ipusokkan iti sinublan. Agpilika! Awan ti piliak kadagita imbagam. Agpilika iti dusam. Isarabasabka wenno ilamawka. Diak kayat ti maisarabasab. Nagnisitak la ngaruden. Saanto pay la agrungiit a mapuoran. Anianna la adto? No kasta, ilamawka! Saan! Saan, Amo! Diak met kayat ti mailamaw. Agpayso a pumurawakto a makulanitan. Ngem kaslaakto metten agkurad a musang. Mandiak! Adda met ketdi kalintegam. Ania ngarud ti kayatmo a dusa? Sikan ti mangibaga! Tangay bitbittatayennak met laengen a ti ibusko ti pinutpatam. Uray ibasnotnakon dita bato a sangkiran ti tugawmo. Ngem siguraduak nga agkuripaspasak a dagus tapno maminsan la a mariknak ti sakit iti ipapataymo. Matungpal ti kiddawmo. Naumaakon iti kinaampangmo, Mutit. Isu nga ibasnotkan. Ha? Alipugpog! Nakastrek ti kabusorko ditoy kuweba! Dinan ammo ti ar-aramidenna. Ngem ti napateg, dina intinnag iti sinublan diay binittatayna a pasurotna. Ti ammona, ket addakan iti uneg ti kuweba, Prinsipe Aguilos. Wen ngarud, makitkitak ti pannakatarantana. Nangruna, ket ikaykay-ab ti angin diay kainna. Ania ti aramidenta itan? Saanta pay a serken ti kuweba. Ammuek pay no kasano ti panaglibasna. Sigurado nga aglibas ti panggepna. Aglisika, Prinsipe Aguilos. Ha? Adda karasaen dita sanga ti kayo iti batog ti ulom. Ha? Ay. Saanka a patayen, karasaen. Karbengam ti agbiag ditoy teritorioyo a kabakiran. Agtungpalka kaniak. Ibuloska, ket ilayonmon ti aguyas nga umadayo. Adaywam ni Buruka. Ha? Nagtungpal kenka ti karasaen, Prinsipe Aguilos. Amin a nabiag, atap man nga ayup wenno naamo a taraken, agbalinda a narungsot no masakitanda. Ay! Agsaganaka, Apong Bubod. Sumrektan iti kuweba. Ti kunam, nakalasatkan iti pungtotko. Mutit! Kasla kumilaw manen ti panangkitam kaniak, Amo. Gapu ta pulpogankan, ket pagbalinenkan a pulutan dagiti gorilla! Tumakniasak! Sadino ti papanam? Tungpatam ti ipusko. Salliitka, Mutet! Kinagatna! Babay, Purukang! Salliitka, Mutet! Agsublika! Tangdananka iti atap a saba! Ha! Ti alipugpog! Kanibusanamon, Purukang. Ha! Dinak mapaksiat! Adda insakmalna a nangisit, Prinsipe Agila! Saandak a basta maparmek! Ay, ay, ay! Apong, nagbalin a nangisit nga aso. Ay, ay, umadayon! Lumsoten iti nagbabaetan dagiti bato ti nangisit nga aso. Bay-anta pay laeng. Daytoy sinublanna ti napateg. Ha? Dina naitugot. Agas-asok pay laeng ti linaonna a danum. Ipattogta ti sinublan. Ha? Oh. Adda ita! Awanen ti danum a kargana. Babaen ti palsuot a binindisionan ti amak a didiosen dagiti angin, marunaw dayta a sinublan. Ha? Immasok ti sinublan? Ket awanen? Ay, saan la gayam a palsuot. No di ket, adda pay naisangsangayan a bileg dayta. Palsuot laeng daytoy. Ngem isu ti kabilgan nga armasko. Ay. Narunawan ti sinublan. Uray nakalibas ni Buruka, patiek a saanen a basta agaramid iti kinadakes. Aglemmengen daydiay, gapu ta katukad ti pannakabalinna ti sinublan. No kasta, kayariganna ngaruden ti inutil. Mabayag a panawen, sakbay a maisublina ti pannakabalinna. Malaksid laeng, no adu pay ti napudno a pasurotna a mangpasubli iti pannakabalinna. Adu la ketdi ti pasurot ni Buruka. Agpayso dayta, ket isuda ti isarnota. Saggaysaenta a sapulen ida. Umaykan, agsublitan iti purok dagiti tao. Ay, kamaudiananna. Nalpasen ti misionta ditoy kabakiran. Saan pay, Apong Bubod. Agsublita iti purok a maawagan iti kabalitian. Ngem saanta pay a pumanaw. Ala, kumawiwitkan iti bukotko tapno nadaras ti yaadayota ditoy kabakiran. Ditan gagayyem ti naggibusan ti tampok nga istoria ita nga aldaw iti pannakigasanggasat ti Immortal a Hero ditoy drama a napauluan Alipugpog! Insurat para iti radio ni Leti Astudillo Aquino, ken iti met direksion, Kirby Rillera. Sound effects, Jun Rebutazo. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Alipugpog!